Saan yung way ng isa, sir? Doon sa kabila? Ano po, yung isa po, isang post na dyan lang po, yung tulog. Ayan lang. Taas, gagi. Tabi-tabi po. Mahaba-habang lakaran 'to, guys. Grabe. Taas, oh. Ta, halika na. Mataas 'to, oh. Wait lang daw, sabi ni Kuya. Magtabi-tabi ka, girl.